to eat. Greeting hara. Apes ang rogi ddweud am Dewi ydy, wel o'n i byth, mae'r debyg. Oedd yn hollol un i'n cryw, one off, go iawn. A chi ffili pido bod yn hapus pan o'ch chi yn hwnnw Dewi. Mae gen just canu, actio, barddoni. Wel, oedd e gallu neud popeth yn dod. Oedd Dewi yn rhan o'r deffro yn y 60au a 70au. Mr. Tebo Pws yn bwrstio ar y llwyfan. Oedd o'n gwybod mai I gyfraniad o oedd cyfraniad y diferw. Roedd yn neud I dotio at y boi, oedd hi'n wir yn fangirl go iawn, ynddo? Grawdoliaeth oedd Edward H. Pan oedd y band o'i gilydd, roedd ni yn cael lot o sport. Oedd Dewi wastad yn dweud, mae nid y band oedd yn bwysig, y gynulleidfa oedd yn bwysig. Y gwagler o'r Dewi yn un amosib i'r Dewi. Mae'n gollen I bawb, mae'n gollen i'r genedl. Nege cofio dylen I fod yn neud. Dathlu. Oedd o'n just yn fwy special iawn. O, yn sicr bydd hi'n fath.